Haja mwabonye ko natumye isakoshi yiwanje kugira burya sigenda tugendana ku buryo kunguma mbatake nanje nguma nitegura. Ndafise contrat initiale ngaha. Uchumbwira yuko nza kubikora. Saison C 2024. None akasaka maramazi. Je nta muntu numwe dufanike na kimwe. Hanyuma icyo ikibana yamfashije gusa. Nziza ukuri nta kibazo. Kandi ndazi ko atacyo nzoba. Ko amenasi yonda yarumu. Mugana cyo nzoba. Muraho mu Burundi ibice 90% bibeshijweho n'uburimyi. Ubu burimyi bubera mu misozi kandi iyo misozi iba yarazengerejwe n'inkukura. Aha rero bigasaba yuko kugira ngo umurimyi ntarime ngo azorimarime bisaba ko ashiramwe mu ifumbire. Ibi rero bisobanura yuko ifumbire ari ikintu kidasanzwe mu buzima bw'abene gihugu b'Abarundi kubera yuko irahara mu murima ntiwimbura. Gusa nubwo bimeze gutyo kuva mu mwaka wa 2019 mu Burundi hari isoko rimwe gusa abarimyi basanzwe bakura mu ifumbire. Iri soko naryo rero risanzwe rikurwamo iyi fumbire akaba ari ihinguriro FOMI Fertilizer Organomineral Industries. Iri hinguriro naryo uko risanzwe rikora rikaba rikora ifumbire ivanze. Nukuvuga ko rikora ifumbire y'ikizungu hamwe n'umwavu w'ikirundi usanzwe. Hanyuma rero buri mwaka bagakora amatoni n'amatoni y'ifumbire ibiri tayari gukoreshwa n'abarimyi. Gusa nubwo biruko wumva ihingura amatoni n'amatoni buri mwaka kuva mu ihinguriro kugira ngo ifumbire izogere mu murima ni sirikwi idasanzwe. Kuva mu mwaka wa 2019 ihinguriro ritangura gukora mu Burundi ryasinyanye amasezerano na leta aho abarimyi bishura amafaranga ya avance hanyuma ayasigaye bakazoyishura ari uko umwavu bagezeko. Aha no kuvuga yuko umurimyi aragenda kishura avance hanyuma bakamuha karese. Hanyuma rero aya mafaranga yasigaye bivanye n'imifuko yifuje y'umwavu akazoyishura yose ari uko umwavu umaze kumugera ko yo hageze mu itera. Ariko rero nubwo bimeze gutya wumva umwene gihugu bayatanguye kuriha ubwa mbere agatanga avance kugira ngo uzomushike ko bibingora abahizi. Ibaze nawe kuba umwene gihugu yatanze amafaranga y'imifuko nk'itanu hanyuma agahabwa uturese dutanu kuko habwa kamwe kamwe ku mufuko umwe hanyuma rero hakagira mwitera umaze kuronswa imifuko ibiri yonyene y'umwavu no kuvuga ngo hasigaye imifuko itatu itera rikagera ndetse rikanarangira umwavu utarawubona. Aha rero ku mwene gihugu w'umurundi aba afise ibibazo vyinshi vyo kwibaza mu gihe ari n'umurimyi akibaza ngo kubera ikindi ya ifumbire ariko sindayihabwe. Uyu munsi rero tuvugana abarimyi bo mu Burundi bafise ibibazo vyinshi bibaza kandi bakagira n'imyidogo myinshi aho bahabwa imyishu zitandukanye ariko kandi na kenshi zivuguruzanya. Gusa muri iyi video tugiye kwinjira neza na neza mu mutima w'ikibazo tumenye ngo ni kubera iki umurimyi wo mu Burundi asigaye ariha ifumbire ariko kandi hakagira ko atera akanarangiza atararonswa ifumbire yari hiye. Banza ukore subscribe hanyuma kugira ngo tugendane. Jewe muri kumwe nitwa Abel Wiringimana nk'ibisanzwe ndagwaye ikaze. Vyose vyatanguye kwigenekerezo rya 9 Myandagaro mu mwaka wa 2012 aho inama shikiranganje yakorana hanyuma mu vyizwe uwo munsi hakaba harimwo uburyo leta yozirafasha bene igihugu kuronka ifumbire vyoroshe. Aha rero hari mu mugambi wiswe Programme Nationale de Subvention des Engrais au Burundi. Aha rero leta yiyemeza gushiramwo ikice cy'amafaranga kugira ngo ifumbire iboneke biciye mu kigega Fonds commun pour le fertiliser et amendement. Ariko iki gihe ntibigutangaze rero kubera ko FOMI yoyo ntiyari bwasamwe n'inda kubera ko hari hagisigaye imyaka indwi yose kugira ngo ivuke. Uhava wibaza ngo none ico gihe iyo fumbire leta yariha yo yava hehe? Ico gihe ifumbire yava hanze kubera ko Uburundi bwayikura hanze nkuko ibindi vyankenerwa byose Uburundi busanzwe butihingurira byaboneka. Ariko rero ubuzima bw'abene gihugu b'abarimyi b'Abarundi bwaje guhinduka mu mwaka wa 2019 kuko uyu mwaka wa 2019 niho FOMI yavutse hanyuma ihabwa monopole y'ijana kwijana. No kuvuga yuko atafumbire yemerewe gusubira kuva hanze. No kuvuga ko aha ari FOMI yonyene yari igiye gufata akazi ko gufurunisa umwavu abene gihugu b'Abarundi bazoza bakenera mu kugira ngo babandanye uburimyi bwabo. FOMI rero yategezwa kuhingura umwavu ukwiye abarimyi biciye muri wa mugambi wa leta wo kugira ngo abanyagihugu bose baronka ifumbire. Iki gihe FOMI yasinyiraniye na leta amasezerano bise protocole d'entente. Muri iki gihe aya masezerano yavuga yuko FOMI itegezwa guhingura umwavu hanyuma ikazowushikanira umwene gihugu muri zone. Aha rero umwene gihugu w'umurimyi yasabwa yuko agenda kuri zone umwavu maze kuza agatondana kagatike yatangiye ko avance bakamuha umwavu wiwe
akagenda kwibandaniriza ibikorwa byo guteragira. Gusa nubwo vyari vyemeranijwe gutya leta igasinyanira amasezerano hamwe na FOMI mu mwaka wa 2020 umwavu watanguye kubura. No kuvuga yuko FOMI yari imaze umwaka umwe gusa ivutse. Mu mwaka wa 2021 nabwo byakomeje kuba gutyo. Imyidogo y'abarimyi iba myinshi mu mwaka wa 2022 naho nyene bibandanya gutyo. Gushika naho mu mwaka wa 2023 umushikiranganje wa mbere yarahari ico gihe ari we Gervais Ndirakobuca. Vyaramunaniye kwihangana gushika naho yahamagaje abarongoye FOMI abahati ibibazo. Ico gihe umugabo yitwa Hermenegilde Mayange yari yaserukiye ico kigo FOMI muri iyo nama yavuze yuko bafise ikibazo c'amadovize ariyo mpamvu umwavu utabonetse uko vyari vyitezwe. Gusa aha nubwo Hermenegilde Mayange yisigura avuga gutya, umushikiranganje wa mbere yamubwiye ati jewe sinkeneye ivyitwazo kuko abene gihugu bakeneye umwavu kugira ngo bateragire. Iki gihe no kwibutsa yuko muri BPAE atanigunira na rimwe ry'umwavu ryari ririyo haragaragara. Ibi rero vyararakaje umushikiranganje wa mbere, hanyuma akarira ihinguriro FOMI anaribwira yuko ririko rirananirwa gushitsa ibyo yiyemeje. Ariko kandi hampande yo gukena kwifumbire umushikiranganje Gervais Ndirakobuca yagaragaje amakenga afise ku kanovera k'ifumbire isanzwe ihingurwa n'iryo hinga. Tutababwiye tukagira amaprelevement tugapima mugabo uhavuye ugaheza gupima nta wuzi bica bikurikira kuko abazi ko urasubira kusubirayo. Iki rero ico kibazo mugabo nibaza yuko avec la nouvelle usine de blending irikiraba monte ibugendana nibaza ko izofasha byinshi parce que blending yoyo umwavu uzokogwa par rapport au sol kuko umwavu wa FOMI dukoresha uno munsi uzokubwira kuri efficace pororori azoba ari karaguhenda. Ijya twita totahaza uyisize mu muceri nta kivamwo. Nico gituma au niveau du gouvernement nous avons buteye uko ku muceri dukoresha ire ijyanye na matière première yo dukoresha. Igisiga rero no kuraba iyo ingura nayo nyene kandi naho nyene no kuraba niyo imbura uko ikorwa. Amase babanza kuyaturira sido gushimisa abashimiste bo turabira rero amase wayaturiye bica bigenda gute sinzi babanza guturira ntavyo nzi amase y'ikirundi ibyo byose ntavyo nzi ariko nibaza yuko uno musi aho tugeze nibaza yuko kubera abandi bariko barabona iyo izine nshasha nibaza yuko bizogira ico bikoze bikagira ico bidufashije. Ari abo caba bibaza ikindi kibazo muri Tanzania unamonte ibizini ishaka gusa niyi mugabo nagira ndamenyeshe ko izini yabaye monte muri Tanzania on a rassemblé tous les spécialistes boss bari bafise les professeurs d'université nibo bayikoreyeko. Nagira uzovuga ngo muri Tanzania nicyo kimuri ngai wacu biratandukanye ko muri Tanzania bayisize ko aba specialiste babo nibo babikoreyeko barabona ivyo ariko barakora ivyo ari byo mugabo twebwe nta muntu mwegeza bikurikirana. Aha rero hashobora kuba hari hagahaze mugabo uno munsi tubananya ducumbagiza kushika dushikire abo bandi baje kugira. Mu mwaka wa 2024 ubushikiranganje bw'uburimyi n'ibidukikije bwashizeho umugwi w'abashakashatsi kugira ngo bige bongere batorere inyishu ikibazo cy'itituka ry'isindimwa y'u Burundi hafatiwe ku vyigwa by'umwaka wa 2013 hamwe n'ivyigwa by'umwaka wa 2021 ku bijanye n'ivyo gufumbira isindimwa y'u Burundi, ivyo bise cartographie de la fertilité du sol au Burundi. Ngo muri iyo myaka yose hari byatigezwa guhinduka. Nk'akarorero, iyi karata yo mu mwaka wa 2021 yerekana ko igice kinini c'amasi yo mu Burundi ibice birenga 73% ngo bifise umururazi ukaze cyane, kuko ibipimo vyerekana yuko pH iri munsi ya 5 bakoresheje bya bipimo bisanzwe bipima umururazi uri munsi y'isi. Ngo ubwo bushakashatsi kandi bwakozwe muri ico gihe amasi menshi y'u Burundi, ubushakashatsi bwerekanye yuko hakenye ivyunyunyu vy'ingirakamaro harimo nka potassium, phosphore ngo n'ibindi vyunyunyu vyinshi bishobora gukenerwa ku rugero ruto, ariko igitego gishobora kwifashisha kugira ngo umwimbo wiyongere. Aha twovuga nk'icyunyunyu bita bore, zinc hamwe na soufre. Aha rero akazi ka FOMI kara ko gukora umwavu usanzwe urimo mwibi vyunyunyu isi yacu isanzwe idafise, kugira ngo abarimyi bawukoresha umwimbo ntagire ikizohindura ugume wiyongereye.
Gusa nubwo bimeze gutya mu mwaka w'ibihumbi 2024 ni Bugendana mu ntara ya Gitega ku musozi Genda hariko harubakwa irindi hinguriro rutura ryitwa Blending Fertilizer. Iri hinguriro mu kuza ryari rifise intumbero yo kuzokora umwavu ukwije ibi byose nakubwiye. Iri hinguriro kandi ryari rije rifise intumbero ko rizokora amatoni 180 ku munsi. Urumva nawe ukuntu umwavu ngana. Kwigenekerezo rya 17 z'ukwezi kw'icenda muri uwo mwaka nyene nyakubahwa Evariste Ndayishimiye yari ishikingaho Igitega kuraba aho ibikorwa byo kubaka iryo hinguriro bigeze. Ico gihe rero amakuru avuga yuko iryo hinguriro ryari rigeze kure mu bijanye no kuryubaka, ahubwo kandi ngo bariko barashiramwo n'amamashini amwamwe. Gusa muri uwo mwaka nyene w'ibihumbi 2024 umunyababanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD Reverend Ndikuriyo yagendeye ikigo FOMI. Ico gihe Reverend Ndikuriyo yari kumwe n'abandi bategetsi batandukanye nk'uwararongoye ikiga ca leta w'ico gihe Audace Niyonzima hamwe n'umushikiranganje w'ubudandaji w'ico gihe Marie Chantal Nijimbere. Mu mwaka w'ibihumbi 2025 imyidogo y'abarimyi yari yongereye kubera ko nko mwirima ry'agatasi bivugwa ko abarimyi barose ibice 50 by'umwavu wa Imbura hamwe n'ibice 60 by'umwavu wa Bagara. Iki gihe rero bivugwa yuko sezo yarinze ihera abarimyi bagifise twadutike batararonka umwavu barihiye. Gusa rero mu mwaka wa 2025 niho hasohoka ayandi makuru kuri FOMI atarazwi. Ico gihe umushikiranganje Arendi Kumana, uwo mushikiranganje akaba ari nawe aramutswa ubutunzi bw'igihugu, ari imbere y'inama nshingamateka na nkenguza amateka, yerekanye amahinyu ya kontra y'imikoranire iri hagati ya FOMI hamwe na leta y'u Burundi. Ico gihe hariko harigwa itegeko rishasha rigenga amafaranga leta izokoresha mu mwaka wa 2025 ushira umwaka wa 2026. Kubijanye n'imikoranire ya leta hamwe n'ihinguriro FOMI, umushikiranganje Arendi Kumana yavuze ibintu kwihinguriro FOMI vyatumye abayobozi b'iri hinguriro FOMI bace batumako inama ya Conference de Prince igihutihuti kugira ngo babeshuze ivyo umushikiranganje Arendi Kumana yari karavuga. Umushikiranganje ico gihe ari imbere y'inama nkenguza amateka na nshinga amateka, mu majambo yiwe avuga kuri FOMI yavuze ati ini contrat ya FOMI tuba twasinye tukavuga ati dukeneye amakandida ngana kunuko. Iyi ndafise avenao contrat ije muri December 2025 ivuga yuko kuri saison B ya 2025 na saison C ya 2025 les quantités réelles on a dépassé 17,5% des quantités contractuelles. Iyi ni FOMI yayizanye ngo tuyisinye ikatubwira au mois de décembre 2025 ikatubwira yuko saison B na C ya 2025 uno munsi shaka kutubwira avenao contrat ivuga yuko yarengeje ko mu ifumbire yatanze 17% y'ifumbire de façon unilatérale. Ni mumfashe ikakivuga neza yuko amahera ikeneye uno munsi yuko ihabwa angana na 50 miliyari 783 349 898 tuyiha ku mafaranga twamaze kuriha yarengeje ko ku makandite contractuelle. Ikashi tubwira ati mwebwe leta rero muri ayo mafaranga muri ya 50 miliyari abenyagihugu bace bari ha 24 miliyari yindi yongerekanye ko kuri saison B na C y'umwaka waheze. None woza gutanga ifumbire irenge iya kontra. Ikini cyambere ikiza nindi avenao kontra December 2025 ivuga kuri saison C 2024 pire encore 2024 no kuri saison A 2025 narengeje ko 3,9% des quantités contractuelles na 3,8% des quantités. Ivyo rero bica bisaba yuko turiha leta y'u Burundi cimuha imiliyaridi 6 ni miliyoni 839 yiyongerako. Mumbwire namwebwe yuko ibi bintu twobikora. Ndafise contrat initial ngaha ucumbwira yuko nza kubikora saison C 2024 none akasaka maramazi. Je nta muntu numwe dufarike na kimwe hanyuma icyo ikibana yafashije gusa yati nziza ukuri nta kibazo kandi ndazibata cyo nzoba ko amenasi yonda yaroma mugana cyo nzoba
vision 2060 nzoyibona neza jewe singekeranya. Ngibi rero ibintu tubayemo camumbwiye amafaranga cava. Muri iyi nama ya conference de presse icegera cy'umuyobozi wa FOMI Hermenegilde Mayange yasubije umushikiranganje Arendi Kumana mu majambo make twovunagura muri iyi mvugo ikurikira. Yaravuze ati umushikiranganje Arendi Kumana ivyo yavuze ni binyoma, yararengeye akarimbi FOMI mu buryo bweruye. Ahubwo uyu mushikiranganje ntagenda asubiremo neza amasezerano dufitaniye na leta, ati kumbure ko ari mushasha, ati wosanga atarayasoma. Ati hanyuma kandi rero niba abona byo kunda azoca agenda imbere y'abajya bubahwa ababwire ko yihenze. Ati umushikiranganje ntiyarakwiye kuvuga bijya binyoma imbere y'abajya bubahwa, utahubwo nyabuna yarakwiye kuza tukicara nkuko duhora tubigira, nkuko nabandi bose baje tukicara hanyuma turatora inyishu y'ikibazo. FOMI ni kirezi abarundi bambaye, ahubwo ikibabaje nuko batazi ko cera. Umushikiranganje Arendi Kumana we niyigeze adoma ko abariko baramutera ubwoba, ariko gusa FOMI kuri iki kibazo yishuye ko itari muri aba bariko batera ubwoba umushikiranganje Arendi Kumana. Kuri iki kibazo nyene cyo kumutera ubwoba, umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD Reverien Ndikuriyo muri conference de presse yabaye kuri uwa 2/0 muri umwaka wa 2026 yavuze yuko mu Burundi umutekano ari wose atamurundi numwe ari menace. Reverien Ndikuriyo umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD ati ahubwo jewe ndatangaye kubona umushikiranganje yo bamenase kandi afise n'abantu bamurindira umutekano. Ati none wumva gute kuri ba mwene gihugu ari hariya nawe atagira n'umupolisi amugendani? Fise utubazo dutatu. Icambere hariho umushikiranganje wa leta ikomoka ku mugambwe murongoye aheruka gushikiriza ko yoba bangamiwe kandi akabangamirwa bivuye ku mabanga mwamushinze muri iki gihugu cy'u Burundi. Kuri uyu munsi w'igeno rya kabiri ukwezi kwa mbere 2026 nta muri n'umwe ageramiwe muri iki gihugu ca nterushatse ndayishimiye nta n'umwe ageramiwe. Iki gihugu cy'ibirometero kwadrati 27,834 imiliyoni 13 z'abene gihugu nta n'umwe ageramiwe kuri uyu munsi wa kabiri. Nta n'umwe. Nico gituma iki nzogikurikirana mbaze neza agomba tumuha abapolisi nibageramiwe mugamwe ngarabafise. None je ndasindatahura je uko meze rero ndakwaza none nimba wowe uvuze uti ndageramiwe ufise abapolisi ugomba haza bo mwijuru ugomba bahaza bamaje. Haja mwabonye ko natumye isakoshi yiwanje kugira burya sigenda tugenda na kuburyo kunguma mbatake nanje nguma nitegura. Kuvyukuri Sagaseseshwa Rumuri umurimyi wo mu Burundi afise ibibazo vyinshi, ariko gusa ko imyidogo ari myinshi ku barimyi, none kuvyukuri bakaba bajyamanye n'udutike mu nzu biture nde uyu munsi. Ikindi kibazo naco ushobora kwibaza ni kubera iki FOMI iyisubiza imiliyaridi 50 ikazishuza leta ngo nizo umwavu yarengeje ko kandi n'umwavu yategezwa guha abene gihugu batawuronkejwe bose bakaba bararonkejwe igice gusa. Yaba ari jewe rero canke wewe reka twibaze ngo none iyo yindi myavu yahawe bande. Jewe nitwa Abel Wiringimana nk'ibisanzwe nije twabanye muri iki kiganiro kuva gitangwe bikira gisoje. Ndagusavye ngo ukore subscribe kugira ngo ntuzobure no mu kindi kiganiro kizokurikira. Imana iguha umugisha.